ensemen. Tgei caussas! Chi da vus ha era giu schin plascher sco jeu cul ei lavaus la davosa dumengia, mirau da fenestra e viu ina tescha neiv. Avon che la davosa feglia ei curdada giud las plontas, ei schon l'emprema neiv dada giu da tschiel. Tgei surpresa! Pervi da quella surpresa hai aber era dau massa accidents sin via. 36 ga ei la polizia vegnida clamada. Emprem ina massa neiv, e lu han aunc ferms vents buffau sul Grischun. Sil pass dell'Alvra hai perfin suflau naven el tetg del hospezi. Ed a Bravuogn leu ha il vent quasi suflau naven in uaul. Bger nun es resto dal god sur Latsch. Ils bös-chs sun giò per terra, ruots scu zurplins. Oters sun cupitschos cun ragischs e tuot. Üngün bel purtret per Ben Turner chi es responsabel per quist god. Ja, es natürlich Arbeit von Generationen, die da dahinter ist, oder? Wo sage ich, in einer Stunde Wind kaputt gemacht worden sind. Und das sind natürlich für uns wichtige Schutzwälder, oder? Il god protegia nempe d'inviern al cumün suotvart da lavinas. Quent grand cha'l dan es, muossan pür purtrets da suringiò. Tar il god sur Latsch dvainta svelt cler, per quist god esa ün dan totel. Uschè bgera laina scu chi vess plazza sün 150 camiuns sun co giò per terra. Ma per furtüna nun es il cumün istess na in prievel. Also im Moment ist sicher, Bestockung haben wir noch da, ist sicher kein Problem. Man wird das auch müssen anschauen nachher, wenn, wenn, wenn man räumt, ob man etwas muss zurücklassen oder ob allenfalls Verbauungen müssten rein. Ils bös-chs giò per terra servan quist inviern scu protecziun da lavinas natürela e zieva a stu garder scu inavaint, pervi cha eir auncha oters gods intuorn Bravuogn sun gnies desdrüts dal vent. Das ist Natur, oder? Und Fakt ist es, und jetzt müssen wir halt schauen, was wir daraus machen, oder? Uns ein bisschen Strategie zurechtlegen und Priorisierung machen, wo unsere wichtigen Wälder sind. La laina morta a sto uossa tant svelt pussibel piglier our dal god, per cha quel possa darcho crescher e dvanter sem. In mincha cas spetta üna pruna lavur sün quels da Bravuogn. L'emprema neiv ei vegnida, la sera vegni pli e pli baul stgir, nus mein definitivamain direcziun unviern. E forsa vess vus gie era il medem problem sco jeu. Suenter in di da scola esses aschi staunchels che vus meis a casa, ina lingia sin canapè e sedurmenteis. Simil scu las bes-chas bada eir l'uman cha tscherta roba es d'inviern otra cu d'insted. Uschè splendura per exaimpel il sulagl pü poch u main lönch cu da sted. Ma il sulagl es necessari per cha nos corp possia prodüer vitamin D e quel es important per l'ossa e nossas musclas. E sche nus nu vains avuonda vitamin D in nos corp, ans sentinsa sainza energia, vulains clapir megl il cho u eir avair noscha glüna. Eir ün effet ho il melatonin, quel hormon prodüa nos corp schi'd es s-chür e fo cha nus dvantains la saira stengels e savains durmir. Insè üna buna roba. Ma cun quei chi'd es d'inviern eir durant il di s-chür, prodüa nos corp dapü melatonin e quei ans fo eir durant il di stengels e sainza forza. Perquei esa d'inviern important dad ir pü suvens pussibel ora al sulai, per cha nossas battarias as possian darcho implir cun vitamin D e cha nos corp nu prodüa memma bger melatonin chi'ns fo stengels. Ed alura vess que eir da gratager cha nus gnins sainza grandas crisas tres l'inviern. Usche. Lu sai uss che ho da far cunter me stauncladad d'unviern. Ussa, ussa less jeu aber emprem metter avon a vus ina banda che ha fatg quest'jamna empau pialgiglina a quels da Jon. Da stgir els èn vegni activs e seschluitai en tschun entuorn las casas. Tgi savess quei esser? Animals selvadis? Na. Laders? Ebo. Els cheu es stau. Also nus mein Nus mein da via Schlifras oder quei? Ad encurir in tec no che ha grad dultscher ni maglier. Alla ruta lezza datti atgnamein negina fixa. A nus mein in tec entuorn scalina. Quei fuss pia sclariu. Uras da di a far tema sillas vias da Glion, mo da co eis insumma da far tema da Halloween? Ina dallas pli prominentas teorias ha da far cul pievel celtic che viveva avon varga 2500 onns sillas inslas britannicas. Ils Celts cartevan ch'ils spérts vegnevan sin viseta la notg dils 31 d'october. Perquei ei il pievel sez semascraus per ch'ils spérts han dapi tema dad els che els dils spérts. Quei culs costums che duein far tema ei restau tochen oz. A cun quels vai ussa scalinà. Eu sperar che la dat. Alura nus Ja. Yeah. Nus speranza che la ei. Ja. Asche bo? Asche bo lu battin nus ovs illa casa. Ma ne da taccar. Hast du cun nus? Yeah, sì là. Na, propi far da quel essen ni bo. Lu mondan ni semplamein vinavon. A propi. Ciò spiccans en mez minut. Qual è sez la colpa? Nuot cun dultsch quella ga. Che affons survegnan ozendi dultschergnem agl esch hai da far cun quei pievel celtic. Halloween veva lezzas uras num Sam Hain ed els cartevan ch'ils morts levan quella notg dils 31 d'october e vegnan sin viseta. Avon il letg schevan jeu anavos tgei da migliar per lur visetas. Oz datti buc pli da migliar pils confamiliars morts, mobein pils affons costumai. Tschei onn eri aunc ualti bia. Ed uonn eisi buc schi bia ussa. Daco? Sai buc. Pro qualche han forse buc gust, ma pro qualche han forse nuot. A per biars ei Halloween aunc buc propi ina fiasta. Tier nus en Svizra vegn Halloween per festivau dapi paucs decennis. Ed ei dat affons ch'astgan la sera buc sin via per doltschergnem, cunquei ch'igl ei buina tradiziun svizra. Tier nus han las biaras tradiziuns da far culla baselgia. Halloween corrispunda denton insomma buc a quei che la baselgia crei. E per che tuts embliden quella tradiziun celtica, ha il papa a Roma avon massa onns schizun mess num la sontga in impurtont firau cristian sigl emprem da november, in gi suenter Halloween. Mo biars fan buc aschi bia patratgs e fan semplamein ina biala sera cun costumar e cumpagnia e naturalmein gaudan la raccolta. Per ina sera duessi tunger. Halloween plai pia. Ch'ins sto buc baul a letg e ch'ins et Et ch'ins ei entuorn in tegl sera mascau ni ascheia et fa pia tem in tegl glieud. Et ei aunc bi dad in tegl spass la sera? Halloween ei zwar buc zatgei per tuts, per els denton segir l'auter onn puspei. Also, a mi di Halloween oz buca la massa. Aber wieder quels co, wieder quels savess jeu schon uns endisar. Wow! Neu sun jeu. Ei ciao ti. Quei tip cheu ei en realitad nuota mo schi pigns sco jeu. Quei ina statua schi gronda ch'ins gnanc vesess mai pli or da quella perspectiva. Ina casa dad ina famiglia ei circa 8 tocca 10 meters alta. Quella vesessens per grada schi knap. Empau ins consiglier in tec pli grond. Forsa vess eschan viu els Twin Towers da Cuera cun 79 meters els pli aults baghetgs dil Grischun. Aber quei tongia è buc. Ok, lu meins halt da New York. La statua dalla libertad ei cun 93 meters grad inaga miez schi gronda. Quella statua cheu ei vegnida inaugurada ell'India quest'jamna. Ei in monument per in politicher che veva num Patel. Ei è la pli aulta statua del mund. Schi aulta, sco sch'ins mettess sillas tuors da Cuera la statua da libertad allura sissu ina casa dad ina famiglia. 182 meters e custau alla 430 milliuns francs. Aschina cara statua en ina tiara sco l'India cun bia glieud che viva en pupira. Biars quetan quei insomma buon dretg, perquei che to quels milliuns vessens per exempel d'esser duvrà per scolas ni spitals, enstagl per aschia ina statua. So, avonda da statuas per oz. Jeu giavischel a vus ina biala fin d'jamna, forsa gia schizun cun in pèr radis da sulegl encunter quella stoda stauncladad. Figei bien e tochen gleiti. Tschüss, tschüss!